Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 23 Oktob. Dan bilten tanto, bann zabitan Anse Boileau in donn zot pwennvi lo proze pour en serten vila lo en morso teren Grand Bois. In annan en lafwar travay kot Lakademi Tourizm La Misère, kot bann envite ti ganny sans enterakte lo en baz endividyel avek bann anplwaye. Aletranze, Premye Minis Zaponnen Shinzo Abe in promet pour enplimant en polisi serye kont Nor Kore swivan laviktwar son parti dan eleksyon parlmanter. Bann zabitan Anse Boileau in ganny loportinite pour donn zot pwennvi lo en proze ki pou byento fer lo en morso teren Grand Bois. Sa proze apele Grand Bois Residences Limited, ki pou kout anviron 250 milyon dolar Ameriken, i sipoze annan apepre 106 vila kot Seselwa osi byen ki etranze i kapab aste sa bann vila. Sa rankont konsiltativ organize par Minister responsab pour lanvironnman ti fer pandan wikenn kot Sant Kominoter Anse Boileau. Grand Bois i en morso teren ki ganny trouve dan distrik Anse Boileau. En teren prive ki propriyeter i UAE Village, ki en lakonpannyen Seselwa avek bann envestiser sorti Dubai. Lo sa morso teren, napa bokou devlopman e alor ankor dan son leta natirel. De morso teren Grand Bois, S1960 ek S2118, pou ganny devlope par en lakonpannyen sorti Lemirat Arab Ini, kot zot sipoze konstri apepre 106 vila ki pou ganny fer dan senk faz. Lo sa teren osi pou annan bann aktivite rekreasyonnel ki pou annan pour fer ek lanvironnman. Bann zabitan Anse Boileau ti ganny loportinite pour donn zot pwennvi lo sa proze apele Grand Bois Residences Limited, organize par Minister responsab pour lanvironnman ansanm ek responsab sa proze. Premyerman, nou annan Larivyer Kayman, konmdir Larivyer Kayman, pour dir nou pran tou prekosyon ki napa okenn debri, okenn malete ek Larivyer Kayman. E lot keksoz, nou annan Larivyer Montagne Posée. Mon ti a kontan ou eksplik nou, tou dimoun, ki prekosyon ou pe pran ek Larivyer Montagne Posée ek Kayman. Vi ki Montagne Posée en pti pe sere, so mon'n war bann pti ron zonn ki'n ganny mete an montan Cap Sainte Marie. E sa nou pa'n ganny konsilte lo la, mon ti pe, I was just wondering akoz sa bann pti ron dan semen Cap Sainte Marie an montan. Vi ki mwan mon annan en proze ki mon sipoze fer mon miray. Responsab proze Grand Bois Residences Limited, Msye Ed Nascimento, i dir ki zot pa pou tro deranz lanatir sa landrwa pour fer bann konstriksyon, me plito fer ki bann vila i entegre avek lanatir e ki sa i ava en lot kalite latraksyon pour Sesel, apard ki bann lans. Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Anse Boileau, Msye Patrick Pillay, ti osi asiste sa rankont konsiltativ. Mon krwar ki prezantasyon ti en prezantasyon tre konplet, parski i pran konsiderasyon tou bann konsern ki bann zabitan Anse Boileau i annan, prensipalman ki mannyer i pou tous, i pou polye Larivyer Kayman, piske sa i larivyer prensipal dan Anse Boileau, kot depi bor lanmer ziska dan bwa, Gran Bwa, tou dimoun i servi. So, mon krwar sa konsern i valab, me selman mon satisfe ki bann dimoun ki pe regard son laspe lanvironnman i konsyan sa konsern, e zot pe pran tou bann prekosyon pour fer sir ki sa larivyer pa ganny afekte, pa ganny polye. I annan bann risk ou pe pran dan nenport devlopman i koumsa, me nou bezwen touzour asire ki sa bann risk i ganny regarde de pre par lanvironnman e ki nou tou nou satisfe ki finalman i pou en proze ki pa andomaz lanvironnman, me i anmenn benefis pour distrik. Lapolis i ankor pe fer lanket dan sirkonstans lanmor Msye Simon Esparon, aze 67 an, ki'n arive yer granmaten kot son lakour Anse Fort. Lapolis i dir ki zot napa okenn nouvo lenformasyon ki zot kapab donn medya ozordi. Msye Esparon ti ganny trouve anmare se li ansanm avek son madanm. Rezilta letopsi i montre ki in toufe. Msye Esparon ti propriyeter diskotek Katiolo e sa labousri lanmenm obor diskotek. Ti annan en lafwar travay kot Lakademi Tourizm La Misère, kot bann envite ti ganny sans enterakte lo en baz endividyel avek bann anplwaye. Zot in ganny plis konesans lo bann loportinite lanplwa dan sekter tourizm. Sa aktivite i fer tou le lannen, ti pour bann etidyan dezyenm lannen ki pe al termin zot letid byento. Plizyer letablisman touristik e lazans ki ofer e rod lanplwa ti partisipe. Plizyer letablisman touristik, lorganizasyon e lezot lazans ti'n rann lapel pour montre bann etidyan dezyenm lannen Lakademi Tourizm, enkli sa ki swiv formasyon diplonm avanse dan management lotel, bann loportinite lanplwa ki egziste dan zot lorganizasyon travay. Ropatra Grantier i responsab performans e formasyon kot lakonpannyen Air Seychelles e i dir ki zot ti annan zis en loportinite travay pour ofer, me in annan bokou lentere. Well, pour le moman nou annan zis en loportinite, which is guest services agent. E li i plis kot international ek domestik pour fer check-in, boarding, arrival e departure. E depi bomaten, eski zot in ganny bann etidyan Lakademi Tourizm pour ki enterese dan sa job? Yes, aktyelman nou'n ganny en bon pe manrmay ki'n montre bon lentere. E nou osi nou welcome zot dan nou lakonpannyen. Air Seychelles is a very fun and enjoyable company and we welcome the new recruits. Annie Lesparon, etidyan dezyenm lannen ki osi chairman konsey etidyan, i dir ki etidyan in ganny sans demann kestyon e klarifikasyon e ki li osi in kapab fer en laplikasyon pour en lanplwa. Well, mwan mon'n pas kot enn de lotel, sirtou DoubleTree Allamanda, mon'n ranpli en form. E i annan diferan lotel parey Filia, parey Raffles isi prezan. Ya, mon war zot annan bann loportinite vreman enteresan, bann louvraz ki manrmay isi STA, mon war zot annan lentere ladan. Jobo i en lazans ki fer piblisite lanplwa atraver internet e ti formen depi le 1er Me sa lannen. Son direkter, Hervé Chang Yun, i dir zot pe fer vreman byen e plis ki 25 000 dimoun in deza vizit zot sit e 75 poursan i dimoun baze isi Sesel. An tou, nou ganny vizit from plis ki 150 pei dan lemonn ki bann dimoun, i annan bokou lentere pour bann dimoun vin travay dan en pei parey Sesel. Ok, par egzanp, la ozordi zot isi kot Lakademi Tourizm, ki bann loportinite lanplwa dan, byensir, tourizm, lospitalite, ki Jobo pe vin avek? Nou, parey mon dir, nou advertise bann jobs ki bann employers i donn nou pour advertise. So, i varye, i annan bokou travay dan lendistri tourism, dan lotelri, dan bann DMCs, bann lorganizasyon koumsa. Nou ti demann responsab byennet bann etidyan kot Lakademi Tourizm, Jema Camille, ki ekspektasyon pour sa enn lafwar. Sa ki nou pe ekspekte nou menm, nou se sa bann letablisman, i annan ki fini ranpli application form. Hopefully by next year zot ganny manrmay ki pe sorti dan STA, ki pe sey ranplas en pe bann expatriate dan letablisman. Prozedlwa pour finans 2018 pou ganny lir pour premye fwa dan Lasanble Nasyonal sa semenn. Se Minis Finans, Komers e Planifikasyon Ekonomik, Dokter Peter Larose, ki pou prezant sa prozedlwa. Tandis ki Minis Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Msye Didier Dogley, pou reponn kat kestyon lo diferan proze ki annan pou fer avek son minister. Bann kestyon pou konsern pozisyon sa minister lo plan drenaz La Digue, bann defi ki zot in rankontre e bann solisyon ki anvizaze ganny pran pour rezoud sa problenm drenaz. Msye Dogley pou osi reponn kestyon lo mezir ki'n ganny pran an sa ki konsern lenteripsyon provizyon delo Port Glaud. Posibilite pour PUC konverti sa trou ki'n ganny fouye lo Ile du Sud an en rezervwar ki a deservi bann distrik Les e Sid Mahé. E bann tender pour 2017 konsernan bann pti antreprener pour netway bann semen e lans. Touzour dan Lasanble Nasyonal, Minis Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil, Madanm Myriam Telemaque, pou prezant en rapor zeneral lo marse lanplwa. E lamannman lalwa 2017 lo Lazans Nasyonal Servis Lenformasyon, NISA, pou ganny lir en dezyenm fwa. Sa prozedlwa pou ganny prezante par Vis Prezidan Vincent Meriton. Pou osi annan trwa mosyon dan Lasanble Nasyonal sa semenn. Pret katolik morisyen, Per Jocelyn Grégoire, in resaman fer plizyer sesyon evanzelizasyon avek tou bann group dan parwas, espesyalman bann zenn, lo diferan topik sosyal. Pandan ki i ti isi, in fer diferan sesyon lo tenm lafanmir, lafwa e drog e lalkol avek bann parwasyen La Misère e lezot dimoun ki ti enterese. Per Jocelyn Grégoire i pa zis byen koni pour bann sanson relizye ki i konpoze, me i osi popiler pour son bann sesyon evanzelizasyon ki in fer aletranze, dan bann pei parey Lanmerik, Kanada, Lafrans, parmi lezot. Dan enn sa bann sesyon ki ti fer kot lasapel Sacré-Cœur de Jésus, La Misère, Per Grégoire ti fer en kozri lo drog, lalkol, respe, lafwa dan Bondye e lezot topik zeneral ki tous bann zenn konman adilt. Sa sesyon ti dabor konmans avek bann kantik konpoze par Per Grégoire li menm. Nou tou ki la, nou konnen, di moman ki nou pran en sigaret nou met dan nou labous, nou konnen se en pwazon nou pe met dan nou lekor. Nou konnen sa. Pa dir nou pa konnen, parski si zot vin dan Moris, lo bwat sigaret la menm la finn marke. Sigaret pou touy ou. Lazenes ki pa zenes, zot konnen. Konman zot pran sa premye ladrog la, zot met dan zot lekor, li kapab en konprime, li kapab en mas ki zot fimen, li kapab nenport kwa, en sereng ki zot met dan zot lanmen. Zot konnen avan menm zot fer li, zot konnen ki son rezilta, ki son konsekans. Per Grégoire ti isi depi le 9 Oktob ziska le 14 Oktob, par lenvitasyon bann parwasyen Sacré-Cœur de Jésus, La Misère, alokazyon 125yenm laniverser dyosez Port Victoria. Lakantite manze lo later pou diminyen e anplis ki sa, bokou plant pa pou kapab reprodwi si napa mous dimyel. Sa i akoz mous dimyel i nwi bann fler e fer bann plant kapab prodwi fri e legim. Sa i pwen ki en eksper in fer resorti pandan en seremoni kot pour premye fwa en komite bann dimoun ki sonny mous dimyel in ganny kree. Bi sa komite i pou fer sir ki lendistri sonny mous dimyel pa disparet, me okontrer ogmante. En mous dimyel pe rod nektar dan en fler, pandan ki fer sa i pou depoz polenn lo en lot fler. Byen bomaten, Egide Suzette pe al regard son bann mous dimyel ki pe sonnyen dan son bonbard. I bezwen servi lafimen pour anpes sa bann mous dimyel vin agresiv e pik li. I annan plis ki 5 an i pe sonny mous dimyel. Egide i enn bann dimoun ki ti asiste seremoni pour lans en group bann dimoun ki sonny mous dimyel. Bi sa komite i pou fer sir ki mous dimyel pa disparet, pour ki annan sekirite manze dan pei. Mous dimyel i en zensek ki nouri 70 poursan manze ki dimoun i konsonmen toulezour. Ou kapab ganny en pti larzan e menm i ed bann planter pour polenn zot bann legim, bann fri. E menm sa dimyel nou servi pour latizann. Sesel i form par dan Linyon Afriken, e se Linyon Afriken ki pe asiste Sesel kree en komite bann dimoun ki sonny mous dimyel. When you put one, I'm saying just one beehive outside there, is minimum 40,000 of worker bees who are doing pollination outside there for not only the Seychellois food security, but for the whole Africa, because Seychelles can be the breeding site for bees. For the whole Africa and the whole world. It's why we are telling to people, please put beehives outside there. Pandan en letid ki'n fer, i annan anviron 537 lakaz mous dimyel Sesel, sa i sa ki Lazans Lagrikiltir i konnen. Bi sa komite pou osi fer ki dimoun i konn plis lo lenportans mous dimyel dan nou lavi. I vreman enportan nou pe konsider bees as pollinators. E sa i vreman enportan. Akoz bees as pollinators, akoz nou dan lagrikiltir, si nou napa mous dimyel pour pollinate nou bann fler, nou pou napa legim. Around 70% sa ki nou konsonmen toulezour, i ganny derive from bees. E si nou pa protez sa, e nou dan lagrikiltir nou menm nou ki pe prodwi, nou bann ferm pe prodwi, akoz bann mous pe ed zot pour pollinate bann fler, si napa sa, ki pou arive avek lemonn? Akoz dan lemonn san mous dimyel, nou kapab dir en lemonn ki pe fini. Epi travay kouvertir, mon dalon. En lot landrwa ki nou ti pase, kot Msye François Esparon Anse Boileau. Li i annan bokou bonbard mous dimyel, i pe sonny mous dimyel pour anviron plis ki 7 an. Be nou kapab pa ganny difikilte, nou pa gannyen, nou bezwen fer vini. Isi nou napa ni queen cage, nou napa ni queen excluder, nou napa ni son soupen, nou napa nanryen, ni resans, ni smoker, ni sa. Isi nou napa. Zis mazinen. Alor, si dimoun i anvi kontinyen manz bann bon legim ek fri, fodre ki mous dimyel pa disparet. Enn bann aktivite Festival Kreol ki'n atir bokou dimoun i pa lot ki Tifin. Sa lannen, se de Seselwa, Marc e Fatima Benoit, ki'n fer zot maryaz dan sant kominoter Beau Vallon avek en latous kreol. Tifin ti konmans zis 3 er apremidi par devan stasyon petrol Beau Vallon avek en laserenad avek bann leve tradisyon ziska kot landrwa resepsyon dan sant kominoter Beau Vallon. La bann organizater sa maryaz tradisyonnel ti'n dekor larantre avek fey koko, vilea, sagou ek fouzer, parey bann lasal vert pour maryaz lontan ti ganny fer. Apre ki bann envite, parmi Minis responsab pour Kiltir, Mitcy Larue, ti'n dir bonzour e felisit nouvo ek nouvel marye, ti annan animasyon touzour par bann leve tradisyon. Parey i leka dan bann maryaz tradisyonnel, ti annan romans ek diskour lo progranm. Mesdemoiselles, mesdames et messieurs, nous sommes tous réunis ici aujourd'hui pour une chose très inconnue. Mais la joie qui tressaillit en nous nous force à reconnaître que le mariage est une chose très sérieuse. Vous, mesdames et messieurs, vous avez accompli l'objet d'un si grand désir. Par ce désir, je vous... Mon cœur, il est à toi. Donnez-moi ta confiance, me resserrer vers toi. Toi seul qui mon cœur préfère, toi qui m'as si charmé, mais pour mourir encore. Rafresisman ti pe ganny servi, bann pti manzay kreol parey moulouk, chips friyapen e mayok ti deza lo latab bann envite ki ti konpri Seselwa konman etranze. I don't understand the speeches. I don't understand all of them, but I hear the music, and I've been talking to someone who's here, and he told me that, you know, it's very old style, and it's like a tradition that a lot of older people are keeping, but not necessarily the younger people here. But I find it very nice. I love weddings. I almost cried. I don't even know the people. Very, very good. Very good. For the last 40 odd years, very, very good. Lanbyans i touzour bon, byen zoli, i touzour ogmante e pli bon. Je trouve ça extraordinaire, une très, très bonne ambiance, une ambiance seychelloise. Personnellement, ça fait la deuxième fois que je viens ici et je trouve vraiment géniaux. J'aime beaucoup l'ambiance du Tifin parce que c'est quelque chose qui revient du passé, mais qui est bien préservé ici. C'est une belle ambiance avec beaucoup d'amitié partout, entre Seychellois, mais pas seulement, avec tous les touristes qui sont là, qui viennent depuis un certain temps. Msye ek Madanm Benoit i dir zot langazman se pour tenir sa lavi maryaz ziska zour zot lanmor. Sa lavi maryaz ki nou'n deside, mon krwar i pou mars tre byen, parski lo komansman ziska la, mon war li i pe mars ase byen ziska nou lanmor. E msye, ki mannyer ou pe anvizaze anmenn sa lavi ou? Wi, ziska obou, ziska obou. Vi ki ou'n pran ou lakrwa, ou bezwen anmenn ou lakrwa ziska finisyon. Ou pa kapab pran en keksoz pour ou kit dan semen, apre ou dir ou a rod en lot, non. Ou'n fini fer desizyon, desizyon se desizyon. Ou'n fer fini pour leternite, fini. Zot annan okenn swe ant zot de la? Pour mwan, mon ti ava demann tou sa bann zenn pour pran sa linisyativ, akoz ler Bondye in vin ver ou, mars ver Bondye, mon krwar i en bon keksoz pour ki zot a kontinyen swiv sa bon semen ver parol Bondye. Gato avek konfitir papay trounen pa ti manke, me ler dinen se salad ver, salad palmis, roti poul e roti pork ki ti lo meni. Responsab komite organizater Tifin, Madanm Jessie Fremino, i dir ki ti a swete fer sa aktivite dan en landrwa pli gran, me sa pa'n posib, e osi i dir ki bidze pa'n permet zot fer sa aktivite pli gra. Mwan, mon ti a voudre fer li dan en lasal vert. Ou konpran, deor, apre ou antre anndan pour danse. Me i koute. Konnen mwayen pa permet. Deza, en pti larzan ki ou dir dimoun pour peye, dimoun i dir ser. Mazinen ou vini depi ou ganny tou keksoz la, ou pa al lafen, ou pa al swaf. Ben, vwala, nou'n fer li mannyer nou kapab la. Tifin ti termin avek en bal par benn Neve Tradisyon. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.